Nos a wak un reunion, ya, no mucho netjes. Nos ta wak ku nos koleganan di MEP ta bibando un agonia ku nan a perde poder i kontrol di Staten i nan no ta prosesando esei hopi bon. Nos a wak e ex voorzitter di Staten, ya, hiba i komportá su mes di un forma ku no ta digno ku un ex presidente di Staten, dus esei sigur ta lamentabel. Esaki ta un reunion ku normalmente ta bai hopi fásil. Nos a wak den e gobernashon MEP Raiz ku koalishon kier a akapará tur voorzitterschap i ondervoorzitterschap di tur komishon. Oposicion tin añas ta pidiendo ban haciele di un forma cu ta beneficia pueblo y beneficia Parlamento, ban laga e miembronan cu miho conocemento y capacidad den e materia lidera e comisionnan, pero te cu awo cu gobierno cay esey no tabata posibel. E cambionan cu nos a mira ta cu señora Aquanette Gundy Maas a asumi voorzitterschap di e comision di Gezin y Ouderenzaken. E ami persona a asumi e voorzitterschap di Comision di Finansen y ta tin dos peticion di partido mep pa kita raisnan Comision di Transporte y Milieu, si nan a keda rechasa. Dus nos a wak cu e e ya e constelacion di e comisionnan bira un tiki mas democratico, un tiki mas reparti entre e diferente fraccionnan den Staten, pero si ta laga hopi di desea e manera cu e reunion a bay. Nos tur sa ku gobièrnu a kai, ta un periodo masha chikito ta keda entre awor ku e próksimo elekshon. Parlamento ta den un proseso di desolushon, dus nos tempu ta limitá di kiko e komishonnan por hasi i tur esei, i e yoradera ku nos a wak awe no ta un bunita ehèmpel pa pueblo. Ami komo voorzitter di e komishon di finansas obviamente lo nos ke papia ku minister di finansas pa wak kon ta bayendo ku e Rijkswet. Nos tin ku bai diskutí ainda den parlamento den cha si presupuesto 2025 lo wòrdu tratá. Ami personalmente ta di opinion cu e Parlamento aki no por bay mara e proximo gobierno, dus mi ta kere ta rol di e proximo Parlamento cu ta huramenta dia 8 di januari pa pasa e proximo presupuesto cu ta e proximo gobierno lo mester bay ya vooruit. Y pero como presidente di Comision di Finanzas mi lo cuminsa pa manda un email awe tardi mes pa tur miembro di e comision wak kico e miembronan tin como peticion si nan ke reuni por ehempel cu e bankiersvereniging. Sigur ami loke tende di Banco Central y Minister Wever con ta para cu e ley pa garantisa acceso na nos sistema financiero. Dus e tempo ta cortico pero mi ta spera cu nos por tin algun reunion productivo cu realmente ta haci cambio den e bida real di pueblo. Mep mi ta kere a keda awe cu gana si di haña e comisionnan. Tambe segun mi presidente di parlamento Kamperveen ta tin un echo den sala. Como a mira e rol aki di señor Vrolijk? Bo sa e ta parse cu e tin un lucha pa acepta cu e no ta presidente mas di parlamento. Ta desea hopi exito cu e proceso ey, pero gewoon ma den ultimo dia nos ta tin e centrale commissie tambe, ma bisa mi bo ta ex voorzitter di Staten, respeta bo mes, respeta e instituto, respeta pueblo. Dus con bo ta comporta, con bo ta hiba bo mes den reunionnan ta conta. E ta un ehempel pa e bo karakter, nos tur tin ku aseptá derota ku mas hopi, ya, dignidat posibel, no? I mi ta spera ku e yega einan. Di punto di salida kaba ku nos lo mira di señor Mansur pa lokual di Komishon di Finansas? Sí, dus e enfoke riba e Rijkswet, presupuesto 2025, bankiersvereniging i akseso na sistema finansiero. E reunionnan kaba kisas, ta prematuro kisas, pero pa yama esakinan den e terminonan di 2 luna ku tin dilanti. Sí, mi ta kere kuatro reunion ta haalbaar, dus nos ta spera ku nos por yega esei, entre dos ku kuatro reunion, pero promé ku mi ku yama e promé reunion mi ke duna e miembronan mes di e komishon oportunidat pa duna ami nan petishonnan i asina nos por yega na un consensus kua reunionnan nos ta bai yama i den ki tempu. Mister Maduro tin ku preokupá? No, no, ami stima Xiomara, tanten ku. Ya, obviamente nos tin preguntanan ku jaarrekening no ta no ta existente desde 2018, dus e ke men ku niun siklo presupuestario a sera. Esei simplemente no ta aseptabel. Tambe nos tin preguntanan riba e Rijkswet ku ta bai baha gasto di nos di pais Aruba. Nos por yega na skapa te mas ku riba 150 mion florin. Dus mi ke mi ta kere henter e komishon, henter pueblo ke sa ku señora Maduro ta hasiendo su trabou debidamente. I esei por bin sigurá nos i duna nos evidensia di esei.